posachedwa pati kupasirani zimene ayankhula Dr. Patricia Kaliat lero pa 15 October 2024 lero tsiku la nakubala. Kodi Mai Patricia Kaliat atibweresera uthenga otani pa 15 October lero tsiku la nakubala, komanso ikatha video ya Mai Patricia Kaliat tikupasirani uthengaso omwe ayankhula lero a former president a dziko lino la Malawi Dr. Joyce Banda amene waso atitengera lero uthenga pa 15 October 2024 tsiku so la nakubala. Ndipo Mai Patricia Kaliat komanso Dr. Mai Joyce Banda ayankhula motere lero pa 15 October 2024 pa tsiku la nakubala. Takhala ndipompo kuti mumve zonse zimene ayankhula. Lero pa 15 October 2024 tsiku la nakubala. Tikulemekeza nkwazi zosayimbidwa zomwe zimapanga tsogolo la dziko lathu amayi athu. Tikukondwerera chikondi chawo chosagwedezeka kuzipereka kwawo ndi mzimu osagonja. Amayi onse omwe adatilera kutisogolera ndi kutilimbikitsa timapereka chiyamiko chathu chochokera pansi pa mtima. Chikoka chanu chimakhala ngati maziko a dziko lathu, ndipo cholowa chanu chokhalitsa chidzapitiriza kupatsa mphamvu mibado ikubwerayi. Pamene tikuvomereza udindo ofunikira wa amayi, tiye tizindikirenso zovuta zomwe amakumana nazo. Tiye tizipereke kuthandizira ndondomeko zonse zimakweza amayi kuonesa kuti anthu akupeza thandizo la chakudya, la mankhwala, maphunziro ndi mwayi wachuma, pamodzi titha kupanga tsogolo labwino lomwe amayi ndi mwana aliyense angachite bwino. Kwa amayi anzanga ndi kwa anakubala onse njira iliyonse tikupereka moni wanga oona mtima, chikondi, kulimba mtima ndi kuzipereka kwanu zikondwereredwe kwambiri osati lero lokhayi koma masiku onse. Amayi, Mulungu azikukumbukirani nthawi zonse nawonjezera masiku a moyo wanu, komanso ineyo ndimakukondani kwambiri. Nakubala wabwino kwa nonse amayi zikomo. Olemekezeka Malawi anzanga, lero pa 15 October pamene tikukumbukira anakubala onse Malawi, ine ngati nakubala anzanu azimayi anzanga ndikufunirani tsiku lopambana. Mulungu akudaliseni, Mulungu akupaseni chaulere tsiku la lero. Tsiku ilili kale tinkachita celebrate pa 17 October. Kenaka zinasiyika ndipo panalidi mpata kuti anthu tasokonezeka chifukwa tinazolowera kulemekeza azimayi athu. Koma atabwera President Pingwa Mutharika ali president, mzimu wawo usemutendere, ndi amene anati tiye tipeze tsiku lina likhazikitsidwe kuti tikhoza kulemekeza amayi mu Malawi anakubala. Tsiku lomweli la 15 October dziko lonse lapansi amakhalanso akukumbukira azimayi amene amakhala kumizi, pachizungu amati Rural Women's Day. Ine ngati munthu amene ndimakonda azimayi anzanga kumuzi, ine ngati munthu amene ndimakhala kumuzi ndi anzanga onse amene amakhala ku town, tikunyadira tsiku ilili kuti ndi tsiku zomwe tikukumbukira azimayi athu akumizi. Tikufunireni nonse zabwino, ndikupempheni nonse anzathu amene muli ndi mwayi, amene mayi anu adakalipo amoyo. Tsiku lija ndi lero limene timakulira mphaso, limene timanyadira amayiwo, limene pachizungu amati timachita pampa. Chifukwa chani ndikunena izizi? Chifukwa chakuti ife ena amene tinataya amayi athu mwasanga timaziwa kuti akapita sabwereranso. Nthawi imene tili nayo Mulungu atipasa kuti tikhale nawo ali ndi moyo, tiyenera kuwanyadira kwambiri. Mulungu akudaliseni tsiku la lero, ndipo tiye tiyang'ane maso patsogolo ngati azimayi pamene tikumanga dziko lathu. My fellow Malawians, today the 15th of October is Mother's Day, and I wish to take this opportunity to congratulate all mothers in Malawi. I want to take this opportunity to wish you
well and to wish you a happy day. For those of us who still have our mothers, may I ask that this is the day we spoil them, we give them gifts, we pamper them, we pray for them. But those of us who still don't have mothers, we can find an elder person to spoil today with a gift. I say this because, as I've said in the past, those of us who lost our mothers early have come to realize that when mothers go, they don't come back. It's therefore necessary and important for us today to spoil those that are mothers. May you have a wonderful day, and may God bless you. Kukosodu kunali kuyankhula kwa azisogoleri awiri a chizimayi kuchokera ku People's Party amenewo ndi a former president a dziko lino la Malawi, Dr. Joyce Banda, amenenso ali mzimayo oyambirira muno Malawi kukhala president. Ndipo pa video yawo imene akufunira mafuno abwino anakubala afotokozapo zingapo, ndipo zinthu zina zimene ena nkutheka sitimaziwa, monga tsiku limene kuyambirira ngati dziko la Malawi limapanga celebrate anakubala linali pa 17 October, koma malemu Bingu wa Mthalika akuti atabwera malingana ndi mmene afotokozera Dr. Joyce Banda akuti analisintha tsikuli ndi kukhala pa 15 October. Ndipo pamene ife dziko lino la Malawi timakhala tikukumbukira anakubala pa 15 October, tsiku so ngati lomweli amayi Joyce Banda afotokoza kuti ndi tsiku so lokumbukira azimayi onse amene amakhala kumuzi, kapena kuti Rural Women Day. Limeneli 15 October dziko lonse lapansi limakumbukira tsiku limeneli ndithu. Komanso tidaonera video imene afunira zabwino anakubala mayi Joyce Banda, tinaoneranso video ya mayi Patricia Kaliat amene padakali pano ali General Secretary wa chipani cha UTM, ndipo ali ndi malingaliro ofuna kuzayimira nawo upresident kapena kuti kukapikisana nawo convention ya UTM pa mpando wa upresident. Ndipo convention ya UTM imene ikhale kuchitika pa 17 November mwezi wa Mawa. Awo anali mafuno abwino kuchokera kwa azisogoleri athu a mdziko lino la Malawi, kupereka chitsanzo kwa azimayi anzawo komanso kupereka mafuno abwino kwa azimayi anzawo.